Hello guys, salam sagono rongno taisa tini hanyo hai age last mela rabo ras o mela ni mung okay tini no last okay taisa thang mane last belang ka danyen bagai tini taisa hanyo hai thang piu ka tini ke ta sung 10:30 rogono okhorka mane sok paikana asorogon sok paikana hen khakayo pok thangka ang kisa horaina jathani phaimasi do ang hike tamongno saimaldeya tong hordaino aya norok nai tongni paithak jote logirui blogno tini hingke naidio lamano hoiteno asuk 10 ta somoi rogo se asuk borok bang toka hordi borok ruk asuk borok bang ruk se wngbo hingke norok odino ani thangnai tekasa blogo hingke asuk borok bangma nugyana hingke tini hingke last bela hingke borok bangkhata pura puri asuk lama kolong mano hoiteno asuk borok kwbangma hingke naidi o onko stake bwsakango hingka ke hasta himnani jaga kichapano maya kesem kesem dakarlai sima thanglai asuk borok bangkha hingke morok khe naidi lasijak mani kisakhani video khaijakno huijaklaio akon naikirok bolai boroklai kisa hingke o bagui lasijaklaio hingke tabuk hingke oro khe yarno nasingui tongmani borok khe byangjan thaka sopailanglia tabo kisa phuno kita ane subscriber rokno kisa ni mane an channel ti sena ga tano kisa phuno gare nasima les khopra nasima bongni para hanai 200 khodiya 100 besi pai laji mane buti dinorok bo tangan 200 khodiya kita pick up ka khona nangla ba no nai nya jang pick up ka de phai khajo se khai phai na khajo se khai phai khajo guys come check re da phuno gare kisa mukhan kisa phuno gare sorry guys kisa on nai kirong no kisa power khai kalang gare tabor thasinai phu kata boro bangsu kapura para phairo telamura da thala te 2 din rong pore so 7 tarik phaima blai yango foto tarik program tom nong da ha pura na khaya ble kado than sira kon Aisha thang phaji no rong ni je no thang phaji ni sao jumia program kama pura oi क्या को मारा ये bang suka nah ada yang tu pakai kasih tapi pun coba gelak kamu apa cuma kasih ya aku dah hamil kan mau cuma kasih ya aku dah kasih lagi dah apa ya aku tuh kasih kan这是开哟。Wah, bisa sama narang apa kan saya? Aku belajar soal kesini ya, mau tembak muka apa kesini ya? Enggak. Gitu wow, asal bimbang kasih ke perang. Quay vào đâu sao? Cara batang tuh kan mau baik. Di sini kayak ada orang dundang dundang saya. Oh, aja buat di speed
아니 뭐 감각해야 아니 나 siapa dah tadi saya interest kamu bicara kamu harus kamu bebas lengsoka pura mane yakung wai bai suka bisma rok sabai suka pura no ke tabo puri sabji kisa janan bagai hammani ekdom mane asake borok bangkha last bile pura borok bang suka sengbo mahai 10 rok hoite thangmani prai 3 rok jotoi tongkhana hangke ma wansing na sidi bo bhai asuk time kai thanga saipa maliya asuk borok bangma wa himmani bahai ke asuk ngoi thangka asuk baji thangka saipan maliya ta seng ingke tabo gai ngo nakadula kama phaising rokni phaiya kanani kisa puri sabji chai tongphai mani puri sabji gedeng khai tongmano gongkaba ingke o chamin rok ka huda se oro rang makana riwoi chadi wai 50 taka rok riwoi pelet to 60 taka rok riwoi abo kisi sa sirinai borok toktui bo kaisa se phul riya omo hai mane onti gobang khaiye banongnai borok gatok tikhe kom brenai amti hai borok ab haise ga bagani huda si amti eglur rok sanani 50 taka 60 taka rok banagoi tong hokka sum borok kubang mawa hokke borok ga bagani wasem puri sabji chaihe gangkhai saya ngate hairo wasek huda magana ya diba tok bahan rok bo maya taisi monipuri rok ni ba hingke bisma sachuka pura puri hingke ang je miao mela nai haiman diro hingke oko yango kisapan habliya oro o mane online kisapan habliya ta hingke tini se last bla nai tini kisa hap nai hane hammani se ga norok no bo phunuk jaya bla thangnai blog rok to ani norok nukliya na mela ni blog oro hama rok nukliya hingke tini hingke suang asok mane borok ni video rok asok lama hima rok ang mahai rok khaliya abo asok video khaliya ta norok thangnai ani blog o bo nugui paijak kaiba haipan tini hingke emon je borok bangkha saipan lab korikha o jaga hingke simi borok kwrui oro khai borok kwrui do oro kha onek suk santi ongo tangai hingke oro khai kono kajaknai naijaknai jaga kwrui hinmano oko kisa simi naijaknai rok simi chepla hingke oro photoshoot rok khaijaknai jaga tongo photoshoot khaina bagui simi se boi kisa habu oro tai kono ni bagui habya aboni bagui simi ta Hong kah? Salah buku cara apa rai kok lagi? Ramu nura berte. Tak kau coba siapa? Uma tinta apa sih kak? Pura-pura tinta.
do.